I beh pana a hau penpa nangawn ke sum leitawi leng a kep loh laitak tawh na kituak ni lo hi. Mite mai et pen thubaihsa lo hi. Ka beh sung uh a a hau penpa minin bang gen khia kei ning enah. Ka laisai. Midang ci kei vaw, ka beh papi dangte le ka pa mahmah nangawn in bangza mai et hiam cih leh, ehem a cih nangawn bang e ci liang a ve. Tua zah a i mai et hanga sum leitawi pala leng kem kei laitak veng aw cih tawh dekkhuat a kiciah ni loh hi. Melhoih tawh kitel dih le kei bang ka lungdam nading om lo. Kiphatna lo a kei zong hoih petmah kisa lo khol lo. Gen leng ka zi bangin pen a dang zong hoih mawh kei cia na nak mahmah gol diak hon ci. Pasian in nih a bawl ding pen khat a hon bawlsak khia li vak pe vun ci. Ka nak gol mawk inah ka tawpung lai in, ka khuk tuah lai in, gen taktak ning ci leng ka tawn saih dan kai ve. Thumthum tautau dinga a pha hi. Gawng deldal lailai kaih cianga i gawn cianga hih i mai i khosa i biangsate kiam baih lo mahmah in i mitkil ke nuam inah i mitkil khawng ke ke i khawng pen ka laisai kiam kei napi in bangzahta i gawnga ahi phial zongah i nak kiam lo mawk a ve. Va phuala banga nga beubau kei maw? Sel ning ci leng la puan khuh theih hi lo amah. A zitan penpen a om lela mawk. Melhoihna tawh lungdam ding hi leng kei bang pen a kisungsia lo ding. Ka tate bangin pa nak sun nuam lo ci liang ai ve. Khat veivei bang an ka nek uh teh ka zi in sikkeupi tawh meh thuk ding kim lai. Nu, i meh thuk hi lo zaw in na pa nak suak khak thei hi leh suak kha nuam si ngei peuh ci-in sikkeupi khawn ngat viavua mawk ai ve. Hoihte, hoih lote phamawh kei, ken Jesu ka nei hi. Halleluiah. Halleluiah. Meikuang sung gen loh, American gam bang tung khin in a ka lai sai. Inn sung tengah hitta ai kei leh aircon tawm in mawtaw tung kahto, aircon maw hitta maw hong in a, mawtaw parking leh na bikha kikal nangawn kal sawm zong a pha lo nangawn pen ni sa sa luai kei leh, koi lo ka haksa sa in bang hiam khat khawng na puan khawng kai tun dal in men liai luai liang. Tua bang kim lai hell tawh kinai suk lecin bangzah ta a sa mawk ding. Tua pan hong honkhia i Pa Pasian itna ngaihsun beek ve sanggam Topan thupha hong pia ta hen. Papite in i zite ngaihsun ve vua. Kei bang no bel hon theihpih keng. Ka zi neih cih a, i zite in i ten tunga nang tawh om peuh leng thei nuai bek ahi zong phamawh sa keng hong ci phot zawzen uh. Ei zong a taktak ding sa e. Hih zahta hong it hong ngai ngeungau cin va lunghimawh kankan kei. I ten zawh taktak teh ka lai sa, a masa hong zo thawh pah vemvam sap loin, a masa pen guai ka gengen din a kisam zong hi keng, nangma non got min ka deih manin ah niktual ten khat khat ve don puak ek dih ve le ci mawk. Ei zong tua niktual ten khat i va puak tak le lungkim pa ngei ka khankhom in a mangngilh kiang e a ci na dek suai lo. Hon ci pheiphei, hon ci pheiphei in hon gen ci toto, hon ci toto. Hon ci pheiphei a cih bang pen ka khuapiten a zi in ah zingsang zingthawh ding mei tawh ding pen zia nei nuam ahih cianga papi kianga an va huan in ci le lawmpan za nuam lo ding mawk ahih cianga, u aw, hehpihna tawh tho inla mei non tawhsak pak in ci. A u zong tua bek ding sa in ah tho in ah mei tawh pak. A mei tawh zawh ciang man ngei nang tho vo le hih ta o le ci. Ka lai sai an bel a tui non na suan pak o ci leuleu. An bel a tui suang tua zawh teh man ngei hi o le ci. An tang na thah pak o ci leuleu. A pak bekbek tawh an min hi mawk. Tua banga amau deih banga pen ka laisai ei pasal hiang hi cih vemvam hanga amau deih dana a suk a to a i kawi zuih mateng pen amau a phun a kam hi vet lo. Jesu nangma Topa dingin teel lecin na kisap le a kul bangbang hong sepsak nuamin a baihsa in Topa om hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin tua Topa Jesu pen kei a hi a ci takpi na hi hiam? Zi zong nei leng ka laisai zi neih cianga video sunga te dana khut kawi khawng kilen di lam nang nang mah ding cih khawng. I tangval no lai khawnga ut mawkmawk ina lawp sesa khawnga zi neih le na na hi dek suai lo zi neih cianga ka laisai. Pasian zahtak hi kei peuhmah le nga hi peuhmah le cih kawng i ngaihsutna pen ka laisai geih sung dong pen om daudau mawk a. Zan kim khawng amau guak ihmut nuam kim lau kha ihmu thei kei ina hi leng mei khawng vak liang ka laisai uiemsa banga na na livia vua ina nuai ka khankhom ding maw hi peuhmah mawk cih kei a om in. Tua kim lai-a amau la peuh hong nuak sausau thei lai, hong pau sausau, hong phunphun thei lai. Jesu angsung sim lo a nop nading na khang tul khang sawm zongin ah koimah mu kei nite. Tua ahih manin Topa in ama itna angsung pom nuam ahih manin tuni-in ah Jesu kei a hi a ci dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah.